Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan video kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana cara mengobati ayam yang terkena penyakit CRD atau ngorok, yaitu contohnya seperti ayam berikut ini. Dia bersuara krok-krok-krok karena di bagian lehernya terdapat lendir-lendir yang tidak bisa keluar. Nah, bagaimana caranya mengobatinya? Mari kita simak video berikut ini. Langkah pertama, siapkan satu buah jeruk purut, garam dapur secukupnya, air putih hangat 1 gelas kecil, 1 buah sepet ukuran 10 ml. Langkah kedua, iris jeruk purut dan peras ke dalam air hangat sebanyak 3 iris jeruk purut. Tuangkan garam dapur secukupnya dan aduk-aduk hingga merata. Masukkan ke dalam sepet dengan cara disedot dan berikan ke ayam sebanyak 3 kali sepet. Langkah ketiga, gantung ayam dengan posisi kepala di bawah sambil kita tekan secara perlahan bagian tembolok hingga mengeluarkan cairan bercampur lendir. Langkah keempat, berikan obat CRD berupa Doxyvet sebanyak 3 kali spet. Lakukan hal berikut setiap pagi dan sore hari, maksimal 3 hingga 5 hari secara berturut-turut. 6 hours later. Di hari ke-6, alhamdulillah ayam sudah sehat dari ngorok dan nafsu makan kembali normal seperti semula. Demikian tutorial yang bisa saya bagikan, semoga bermanfaat dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.